こっちちゃんと見てるし。えい、タクシー。それもあっちの方が良かったかな。金ならあるって。次の花金今何してんの？よかったじゃん。うち助けているよ。ちょっとそこな。顔が気に入らねえんだよ。やるんか。あんたの動き。腕が鈍ったね。ねえ、どうですか？おい。お兄さん、うちで遊んでて。俺をねえ、ちょっとそれをやってんね。お客さん、どうです？遊んでいきませんか？偉そうにしてんじゃねえよ。信じられねえ強さだ。そこは適当に合わせといてさ。おお。お前モテないな。おっと。有名なんだって。いやー、ごちそうさまです。そういうのいいから。あ
そこのお前。そいつ何か文句あったのだ。化け物かよ。勘弁してください。ちょっと寄ってって。そういう合図がえないね。ちょっと下がら。でっからそら。邪魔や。すいませんでした。そこは適当に合わせといてさ。ちょっとどうですか。寄ってって。行きましょう。お酒どうですか。おい、そこのお前。血毛までむしってやるよ。なんなんや。もう許さね何度食って育ったんだ。どうですか。よかったじゃん。ちょっとそこなって口がくせんだよ。行くで。
ちょっとそボコボコにするぞ。とりゃやれやれだ。とりゃとりゃスキー連れてってよ。お前僕の間にどうあの子って喋られないか。やるんか。マジで勘弁してください。お前もってないだろ。あいつ黙って金出せ。後悔すなや。殴らないで。すみませんでした。さて、どうっと。危ねえだろ。いいっつだ。それ取れねえだろ。ちょっと下がら。とりあえずてめえ投げるわ。行くで。待て。はい
ごちそうさまです。待って金出せ。なんなんや。調子乗ってました。人に合わせといてさ。私はクズです。どっちにしようかな。あれはおいお前。偉そうにしてんじゃねえよ。They have a very similar 申し訳ございません。申し訳ございません。おめえ邪魔や。勘弁してください。飲みすぎました。お前モテないだろ。そんなもんいい。お金ちょうだいよ。お金。行くぜ。風俗行く借りが欲しくて。ごめんなさい。ベルマン教えて。よかったじゃん。おい、待てよ。金出せ。行くで。待て。
バカな言ってた適当にんで合わせてさ。す。すいません。酔っ払ってますよ。別にちょっとねおっちょっと下がらびっくりする邪魔や。申し訳ございません。申し訳ございません。おい、待てよ。お前ふざけんなよ。とりあえずてめえ殴るわやるんだ。申し訳ございません。申し訳ございません。電話するよ。とりあえずちょっとあれよくない付き合いお前ふざけんなよ。何ですかそれ今何してんの？ Stop giving a shit about Warzone and unfortunately I like playing Battle Royale and every game that we go into now has a cheater in it. Like some guy running around, aimbotting, shooting walls. An example. I was running through prison, right? I was on the main floor. Some guy on the floor above me started shooting me from another room and a floor above me, wall banging the shit out of me. Well, what the fuck? What the fuck? And he was just destroying me. It was like, what the fuck? And when I watched this kill cam, he was literally just staring at the ceiling, running backwards with a riot shield on his back, so that you can't actually hit him. He's running backwards with the riot shield, and his gun is pointing upwards. There's nothing you can do to stop him. You have to literally just wait for him to shoot at someone and then come behind and kill him. It's really bad right now. Which sucks is because we were working to get the nuke. And I'm fairly certain we're not going to get the nuke now because they've just stopped giving a shit about anti-cheat in that game. And the closest time you're going to get a anti-cheat bans is like a month from now. They're integrating Black Ops 6 in the Warzone. So yeah, that sucks. It really does suck. It's not been an amazing year. Not been an amazing week for me. You know how bad it's like in Batman when Cave stuns a guy and then beats him down? It feels like that's been me this year. First cat getting ran over was me getting beat down and then he knocks me down. Second cat getting run over, it's him grabbing me by like my arm and then like fucking breaking him. And the third cat getting run over and just dying. And it's that one moment where like he sees a goon on the ground and he's just punching him in the dick from Arkham Knight over and over and over. It's just been a lot of shitty punches and shitty feelings all year. 2024 has been ニュースでちょっと見たよ year for me. 怖いね殺された人は結構借金があったんでしょあ、初骨様でしょそいつ使えないね This guy knows what he has to say. うーん Okay, he's giving informed, quote unquote,
おお、おい、おめえとっとと消えろ。殻の一坪は七福通りと太平通りに挟まれた一帯にある端切れの土地や。これが殻の一粒。お前、まことなんやろ。そないなとこで何してるんやお前。まこと？あなたにはまた会えると思ってた。お前、見えとるんか？お前、見えとるんか？なんとか街を歩ける程度にはね。あなたがそこにいるってことくらいは見える。どないなっとんねん。今日あの殻の一坪で兄と10年ぶりに会った。でもその時私は目が見えなかったし、兄はもう殺されてた。その兄の体に触れた時ね、ずっと見えなかった目が光を感じ始めたの。そんなことがあるんか？兄の顔はどんなに顔を近づけてもはっきりとは分からなかった。分かったのはひどい拷問を受けて殺されたこと。堂島組のヤクザたちが兄をあんな土地のせいで。まさか復讐なんて考えなや。やけになるな。事情が変わったんや。俺の雇い主はもうお前を殺さん言うとる。今のそいつの狙いはお前の命じゃない。あの土地をお前から買い取ることなんや。せやからそいつに会うて土地手放したらもう誰にも狙われんようになる。安心せえ。俺が一緒におる。何があっても必ず守ったる。私のことなんかどうでもいい。私には死んでもやらなきゃいけないことがある。もしあなたが私を助けたいと思うなら手を貸して。兄を殺したのは殻の一粒を狙うヤクザたち、堂島組の3人の幹部、そして堂島宗平。俺に
そいつらを殺せっちゅうんか。お金なら払える。10億で足りる？もともと私のことも殺そうとしたんでしょ。お願いだからあいつらを殺して。きっとあなたは兄がそのために私と出会わせてくれたんだよ。だったら兄は私が仇を討つのを望んでるってことでしょ。お前の兄貴がそんな男のわけないやろが。待てよ。ほっといて。もう一人で平気だから。誠。ほっといて。なあ、たこ焼き食いかんか？たこ焼きや。それ食った後でまだほっとけ言うんやったら俺はそこで消えたる。またお腹が空いてるから落ち込むんだっていうの？あかんか？いいよ。でも食べたらもう私に構わないで。その話は食ってからにしろや。本当に食べに行くの？たこ焼き。当たり前やろ。行くで。She claims she's fine in her room, but her eyes are telling a different story. Better take it slow for her. よし行くで。足元気ぃつけや。まだよう見えてへんのやろ。ようそんなんで街中歩けたな。怪我してへんか？大丈夫だから。そこは適当に合わせといてさ。